Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS 17 op Plattdüütsch op de Hollandkoort. Ja, nu wüllt wi mal losleggen hier. Jetzt will ik mal en bietjen seien, dat is 'ne ne'e Sitzung. Un Bock. Ach so, ja, ik was jüst an Överleggen, wieso is dat Land doch koolt? Dat heff ik ja sünst bi't letzte Mal vergeten. Hier will ik jetzt dat eerste Mal op disse Map mal en Hölper lopen laten hier. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. So, hier dor achtern heff ik ok al den Döscher stahn. Dat will ik ja döschen. Nu bün ik an Överleggen, wat nehm ik denn jetzt hier an Gröntüüg? Wat bringt denn Masse Geld in'n Moment? De olle Sojabohnen bringt Masse. Aver of ik dat jetzt noch mal verglieken will? Ik weet ja nich. Ik fang mal mit Wietzen an. Ik do weer von allen wat. Wat is denn noch Raps? Raps hett 405, Raps is noch mit. Wi fangt jetzt eenfach mal weer vörne an. Zwiebeln un so'n Schiet. Nee, dor kann ik hier, ik glööv, dor woll ik hier nix mit, ne? Kann ik hier nargens verkopen. Oder? Nee, ne? Nee, wi fangt woll mit Dack. Dor fangt wi mit an. Von allen wat. So. Dat is de Nummer. Ik weet et nich. 22. Feldarbeit 6 Meter is dat. Du büst et. So, genau. So, un jetzt mutt ik bloots noch faststellen. Düngen un Seen, Vivi. Eersten W-Punkt. So, hau rin, Olle. Ah, dat geiht natürlich weer vull scheef hier. Ja, is goot, is goot, is goot. Wo is denn de eerste Wegpunkt hier? Den Startpunkt seh ik hier gor nich. Wenn wi jetzt hier anfangt, wo is denn de eerste? Wo will de denn nu hen? Hallo? Kann dat ween, dat ik op verkehrten Acker bün? Ach, twee kombineerte. Ah, nee. Dor weer de olle Strecke noch drin. So, nochmal. So, dat lett al beter. Man ja, de is ünnerwegens. Un denn snapp ik mi den Grubber. Un ik will dissen Acker hier maken. Dor fangen wi eenfach, dor fangen wi hier an. So. Ok en beten anfohren. Zack. De fangt wi hier eenfach mal an. Fangt denn dor wedder hier daal. Un en beten wedder vör. Nich, dat de Zonen naher noch kollideert. So. So. Un los geiht. Ach, stellt wi naher achtern in, maakt wi. So. Wo is Kolleeg noch nich dör? Ach, de is dor achtern, süh. Un de mutt ja ok ganz fein rieten hier, du. Dat maak ik nu genau so. Ik fohr mal dreemal in de Runde. As Vörgewende. Un denn. Un wenn wi denn anfangt to döschen, kann de Hölper hier seien. Wow. Ja, hier is ja immer noch hier Holthäcksel in Angebot, dor gifft Masse von. Aver bi de Aktion heff ik letztens 100.000 Miese maakt. Nee. Un Wenn dat mal nu goot gahn is. Ik hebb dor den ollen Startpunkt överfohren. Fröher hett dat immer Arger geven. Na, aver ik gah dor mal von ut, dat dat henhaut. Ups. Kiek es, Courseplay hett de eerste Runde dreiht. De is eenmal rüm. Ik al tweemal. Oh, foort mutt ik aver eerst hier, sonst. GPS dran klemmen. So, denn maak ik hier. Ja. So. Af hier. Stopp. Automatisch. Maak ik de aver noch en beten, oh, Entschuldigung, verkehrt. Op 5 achter, genau. Ja. Dörgang Nummer 2, eenmal noch un denn. Na ja, mööt wi dat Stück naher even noch mal. Egal. Na, dor heff ik aver Swien hatt hier, wa? Ha! Aver echt. Na, reicht. Ja. So, denn hebbt wi Platz genoog to'n Dreihen un denn köönt wi. Kumm her. 79 % is de Seimaschien al los. Un is nu tweemal rüm. Aha. Ja. So, un wenn ji weten wüllt, wie dat wiedergeiht, leve Lüüd, denn kiekt jo doch den nächsten Deel an. Ik wünsch jo wat, bit dahen. Winke.